Dega sa ai hlăm răng pla bang, čuang čơ̆ng hrăm bĭt mâo uêñ kơ êlan klei dlan. Lăng kơ čăm gru mơ̆ săp ai khua păn kơ. Mông anei kơ mei kơ lŭm bi pang mĭt wa, ană tring ƀuôn sang, mei kiăng mdah hăng klei dlê ruă ruê kơ klei hdĭp kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta ră anei lu mnih. Ta ƀuh tui anih kơ krĭng Dak Lak, mâo Y Krêč Niê. Mâo klei knŭk kna phung tơpul Yuăn plis ñu mă. Yua anăn hruê tăm brei blan tăm tih ñu kiăng nao mă săm ƀu găl hruê ôh. Yua kơ lĕ hruê anei ñu dưi mă mơ̆ng lơ 8 blan 4 thŭn 2023 anei lĕ mă gơ̆. Yua gơ̆ mă bruă leh dơ̆ng bi kdơ̆ng hăng klei đăo diñu. Anăn anei klei đăo anei hiưm pă ta ƀuh mĭt wa, klei đăo gơ̆ lĕ ƀu mâo bi kdơ̆ng hăng knŭk kna kơ pô hlei ôh. Gơ̆ ngă sang jơnum sang anôk kơ pô. Leh dơ̆ng diñu nao tah hĭ. Leh dơ̆ng ñu ngă lŭm ta tăp năng mơ̆ng wăt čar tač êngao ñu tuôm kiăng nao bưp ñu kăn brei mơh. Yua anăn mĭt wa, kơ klei anei hiưm pă ta ƀuh lĕ, klei anei lĕ kơ ñu prai kiăng ngă pơdjai hĭ hlei pô bi kdơ̆ng hăng diñu, pô hlei pô mŭt sang jơnum kăm pŭ diñu. Ñu gơ̆ lĕ, ñu lĕ tơpul đăo Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên. Y Krêč Niê anăn lĕ, yua dah klei soh klei bhiăn. Yua Y Krêč Niê anei yơh, hmư̆ klei pơhiăp mơ̆ng čar tač êngao. Ñu lĕ ƀing klei pơhiăp mơ̆ng čar tač êngao. Leh dơ̆ng hăng klei bi kdơ̆ng diñu, ñu yap klei pơhiăp anăn lĕ jing Fulro. Yua msĕ anăn klei Fulro anei hiưm pă mĭt wa, ñu lĕ pô hlei hmư̆ hiăp mơ̆ng čar tač êngao lĕ jing Fulro. Ră anei hlei Fulro? Mơ̆ng anăn lĕ bi pang bruă tui pô pơhiăp diñu. Ta ksiêm dlăng, Fulro lĕ jing pô pơhiăp kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lĕ pô hlei dôk čar tač êngao Fulro. Jing mơ̆ng anăn lĕ wăt ană Nguyễn Xuân Phúc, Nguyễn Phú Trọng, Nguyễn Tấn Dũng. Jing jih jang ƀing mnuih mơ̆ng Đảng Cộng sản Việt Nam tơbiă čar tač êngao ñu yap Fulro sa luč. Yua anăn tui Y Krêč Niê anăn lĕ ñu yap Fulro, yua dah ƀu mŭt tơpul ñu. Leh dơ̆ng yua Y Krêč Niê anăn lĕ hmư̆ hiăp mơ̆ng čar tač êngao. Yua anăn drei ih ƀuh klă thâo pơñen, wăt mơ̆ng anăn lĕ wăt bi pang diñu yơh Fulro mĭt wa. Ñu dôk čar tač êngao. Ană Nguyễn Xuân Phúc, ană Nguyễn Phú Trọng, ană bà Ngân. Ăt dôk čar tač êngao mơh. Jing ƀing anăn ƀu mâo pha rei ăt Fulro mơh ƀing anăn. Yua anăn ñu kĕp kơ ană mnuih ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta lĕ ƀu mâo tlei tơhnal, ƀu mâo kŏ kô ôh. Anăn mei brei ih lăng rup lĕ video, ñu mă Krêč anăn lĕ ƀu mâo knal ôh, jing pô Y Krêč Niê lĕ, jing ƀu mŭt tơma hăng pul diñu gĭt gai. Anăn mei brei ih lăng rup mĭt wa, video. Anei lĕ plei nao mă Y Krêč dôk pơ sang ƀu dưi nao mă ôh. Săm hiưm pă ñu nao, ñu nao prŭng pơ sang anôk ƀuôn sang, ƀuôn lan plei pla gơ̆. Leh dơ̆ng nao mă Krêč lĕ, Krêč gơ̆ glĕ mơ̆ng nao pioh mông sang kăn đuč. Yua anăn Y Krêč Niê lĕ ta ƀuh gơ̆ ƀu mâo hlâo dih dôk skrư̆ leh, krư̆ hrăm ƀu mei pă anih Nam Hà dih. Ñu anei ñu đŏk khẩu trang gơ̆, mĭt wa. Tơ ih ƀuh klă anei. Yua anăn tlei anei tŭm klŭm kơ bi pang bruă hdră ta mdah kơ tlei ñu mă bruă kơ lĕ Y Krêč anei lĕ khuă gơ̆. Yap gơ̆ sa čô mnuih bi kdơ̆ng, sa čô mnuih ngă sat tơpul ƀuôn gŭm diñu pô. Yua anăn ta dlăng pơñen ƀuh pơklă hơgĕt ană ƀuôn sang ta soh. Ñu mta nao prŭng pơ Hà Nội ñu dih, ƀiădah ta nao prai pơ xã pơ huyện pơ tỉnh. Ƀu mâo. Tui Y Krêč anăn lĕ ñu mă gơ̆ ƀu mâo tơhnal, mâo phŭn kha ôh. Yua anăn ñu mă ră anei bi pang bruă, ƀu djŏ riêng sa čô Y Krêč anei ôh, pô hlei ƀu mŭt tơpul đăo hăng diñu pô. Leh diñu sơmă. Ñu mă hiưm pă, djŏ mơ̆ ñu mă ñu krư̆ đuč, ñu mă gơ̆ lĕ mơ̆ng anei pơ anăp kiă tơ mnêč diñu. Lĕ pô Y Krêč anei yơh phŭn akha, bi kdơ̆ng diñu. Leh ñu ngă lu mnêč kiăng pơdjai, kiăng prai gơ̆. Yua anăn wa. Anăn bi pang tlei hdĭp kơ ană ƀuôn sang ta ƀu mâo tlei êđăp ênang, hăng tlei ênuk ênua ôh. Tui ih ƀuh tlei video rup anei. Yua anăn ƀuh hiưm pă, Việt Nam ñu ƀuăn krơ̆ng, ñu lĕ knŭk kna Việt Nam mâo rngai kơ tlei đăo leh. Bất cứ tôn giáo ñu lĕ, ƀu mâo pô hlei pơgô̆ tlei đăo anei, nao tlei đăo dih ôh. Săm tơ ih dlăng video anei hiưm pă, djŏ mơh hăng tui ñu ƀuăn krơ̆ng ƀơi anih ƀuôn gŭm. Ƀu mâo. Y Krêč Niê, Knŏng rơkâo hăng klei đăo leh kiă kriê lăn sang anôk ƀuôn sang kơ pô đuč. Ƀu mâo liên quan kơ đi čar ôh. Hiưm pă lĕ ñu mă krư̆. Thu pih hră mơar. Wăt ană mô̆ ană kơ wăt, ană čô čĕ kơ wăt, knŏng djuai kơ, yua pơƀut pih pơsai. Ih ƀuh yơh. Kơ pŏng pơ sang, pơnăng pơ sang kơ ƀai pah măng nao rê. Pơ ñu lĕ Việt Nam tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng, tự do nhân quyền. Nhân quyền kơ kiăng ngă sang tui hluê kơ anei yơh. Hiưm pă lĕ kơ ñu mă. Tôn giáo lĕ ƀu kiăng tôn giáo, ñu lĕ tôn giáo tơ ñu lĕ ƀu mâo. Luật hiến pháp ñu 2013. Hiưm pă. Tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật. Không ai ép buộc tôn giáo này đi tôn giáo kia. Săm hiưm pă djŏ mơh. Anei tôn giáo lĕ ñu nao mă, ñu nao ruh sang kơ. Ih ƀuh yơh. Hiưm pă. Anei hrei anei mgi mơ̆ng anei pơnăp. Lĕ gậy ông đập lưng ông mă hiến pháp ñu pô, tơjing kơ ñu pô mơh. Yuăn wă, kơ tlei anei mei kăm đúng hăng mthưr hăng tlei yăt lĕ ruă ruê dih. Tui gah anih Dak Lak, tui Y Krêč, tui ñu mă lĕ, brô, hrei tăm brei anei lĕ, lơ 8 blan 4. Brei kâo pơdăng leh mơh, hrei anei mei pơdăng, mei pơdah đi dơ̆ng. Brei ñu phưi kơ pih pang hăng tlei ñu mă krư̆ ƀing pô đăo tui Y Krêč anei. Y Krêč ƀu mâo tlei soh sa mta tlei kơt ôh. Anăn ih dlăng mĭt wa, ană tring ƀuôn sang, ih lĕ ih dôk hdĭp hăng knŭk kna Yuăn Cộng sản Việt Nam, ih lĕ mâo tlei rngai leh. Tlei đăo hiam klă leh. Anei hiưm pă lĕ. Mâo mă tlei soh. Lĕ ti ñu mâo brei. Yơh. Pơ tự do tín ngưỡng ñu mâo brei. Tự do hội họp mâo ñu mâo brei. Tlei đăo Y Krêč anei mâo mơh. Ñu prŭng, ñu tĭng, ñu prai ti ñu. Mâo. Knŏng dôk pơ sang kuah. Tlam pui ƀơ̆ng wê lăng sang anôk mô̆ ană đuč. Tlei pui ƀơ̆ng, krăp hrei mông đuč. Sang yua kĭt ñu mă. Yua anăn mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang ta ƀuh lu mta. Anăn ană tring, ană plei pla, ƀing ih dah ƀu pơmĭn ôh, ƀu pơdơ̆ng đĭ ôh, ƀu pơhiăp ôh, pih pang bruă ñu ngă anei lĕ, ƀu mâo phara ôh, ƀu djŏ riêng Y Krêč anăn riêng tơpul đăo. Ñu čmă pih yơh. Riêng tơpul ƀu mŭt tơ ñu, ñu čmă djel mơh. Ih ƀuh mơh, tui gah anih huyện Phú Thiện. Plei Mun, plei Dlông ih ƀuh mơh, hiưm pă. Ñu tŭ pơkdơ̆ng, leh ñu tŭ ngă, hăng tŭ prai, lu mta tlei kơ tlŭm tač anei. Yua anăn lu mta ta ƀuh hdră kơ tlei Cộng sản Việt Nam anei lĕ ñu ngă mnêč kơ ta ƀu thâo răng, leh tơ ñu pơluč, ñu knŏng djuai ƀuôn sang ta pô. Anăn mĭt wa. Anăn lu hrei, lu mông ta ƀuh pih pang, kơ ană ƀuôn sang čư̆ čan ta tar ƀar anih mă mơ̆ng Kon Tum, truh Phú Yên. Ñu ƀu lui reh kơ ta ôh. Ñu khăm ngă, ñu khăm mă. Yua kơ lĕ hrei anei lĕ hrei kơ ñu, hrei tuč kơ ñu. Săm ayŏng adei plei pla ta, pih pang ƀing ih dôk, hăng knŭk kna Yuăn ƀing ih thâo răng kơ ih pô. Anăm brei ôh ti ñu mă ih. Anăm brei ôh ñu dưm tlei soh ih. Yua dah knŭk kna Cộng sản Việt Nam ñu mâo tlei đăo, bất cứ tôn giáo ƀai, ñu đàn áp ih. Mbah kơ, hră mơar kơ ñu čih rngai tôn giáo. Samơ̆ đối kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, ƀu mâo tlei rngai tlei đăo. Anăn brei ih ƀuh klă anăn mĭt wa. Yua dah lu mta kơ tlei bruă mă, hăng tlei mthưr, kơ tlei quốc tế, mă bruă kơ ñu, ñu lăng quốc tế jing đuč đač ai mang yơh. Tŭm klŭm ƀơi lăn ala anei lĕ ñu prai, tŭm klŭm lăn ala anei lĕ ñu kiăng tlưh, pơđŭt pih knŏng djuai kơ ană ƀuôn sang, mơ̆ng tơña Dega ta, leh dơ̆ng lăn anăn lăm kơ ñu. Yua anei ih ƀuh klă mĭt wa. Anăn tlei anei biă mă hăng pơhing anei lĕ jing mguah ni sa rơkâo pap ñe, jing hrei anei lĕ jing hrei 7 kâo hmao mông ôh. Lu bruă đei pap ñe mĭt wa, anăn tlam anei lĕ jing mthưr kơ tlei pơhing Y Krêč anei lĕ. Knŭk kna Yuăn, kơ tui čăm piêng ngă sat, mă krư̆. Ră anei ñu mă hrei tăm brei mâo 2000 čô. Ñu ka ƀu pia wĭt ôh, mơ̆ng anăn lĕ Y Krêč anei. Ñu lĕ djă kŏ. Yuăn mĭt wa. Yua anăn ti pih pang bruă tơdah ană ƀuôn sang ta ƀu thâo pơkdơ̆ng, ƀu thâo hiăp, ƀu thâo ngă hră đĭ ôh. Tlei anei ƀu mâo pô hlei ôh tui sĭt tlaih ti ih mĭt wa. Yua tlei anei lĕ yua ñu mâo ƀuôn krŏng leh. Ƀing ih khŏm hrăm tlei bhiăn anei kơ ñu lu. Ƀing ih khŏm pơdah kơ bruă kơ ñu ngă lu. Leh dơ̆ng ñu huĭ ôh pih pang. Ră anei ñu ƀu thâo uêñ, ƀu thâo kdŭn kơ quốc tế ôh. Hlei kdŭn ră anei, knŏng ană ƀuôn sang ta pô ñu kdŭn ră anei. Anăm huĭ ñu ôh. Anăn tlei anei, mei rngôt, mei ñu mâo mă, ñu ngă sat kơ ană ƀuôn sang anăn. Ƀu djŏ sa boh sang anôk Y Krêč ôh, lu mnuih ƀuôn sang. Mei dôk kƀlơ̆ng bơngăt, brei ti ih, brei ti ih thâo răng. Mrô sa ƀing ih knang iâu laĭ Aê Diê, mrô dua ti ih thâo răng ti ih pô, hăng ñu, hăng ană ƀuôn sang ta pô, hăng klei pơhiăp. Klei anei. Anăn Dega News kiăng mjưh klei yăl dliê ruă ruê kâo bơni bi păng mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang, klei ƀuôn sang anih ta jĕ. Hăng klei ruă ruê, hăng klei mthưr. Knŭk kna Cộng sản Việt Nam ngă sat ƀing tơpul đăo. Anih Dak Lak. Mâo pô djă bruă Y Krêč Niê, yua hăng klei đăo, kih kal klei bhiăn mnuih. Bơni bi păng ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing.